Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya kiti ka anuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kinipagayam Karina, iti Ilocos Sur. Kastoy man ti surat ni Karina. Dear Lady L, sagbay ti amin, kablaawan kayuan pa'y iti naimbag nga oras yu. Naguyugoy mo ito na kanagsurat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Balasa nga pay Lady L, ngam addan kaayan ayat ko, anakasagana amang ikalay sa kanyak, iti anyaman nga oras, nulakit di ta umanuguta. Kastoy man ti pakabuklan ti pagkasarita, Lady L. Hello, love! Ada ka matgaya man. Kunak no nasapa ak unay. Nasapsapa ka pa'y matgayam. Dandanay naggidan talaeng, kasangsangpot ko mat. Katugtugaw ko unay. Agtugaw kan dito abay ko. Mailiwak manin kan ka, Karina. Ipalubos mo ko si ara ko pakan ka. Bayad ti panaginistri hata. Okay lang. Kaya't ko, agsimpata ko man. Kaya't ko kumamat. Nga masapul asaganaan tapay ang naimbag ti masakbayan ta. Kan, ti agbalin a pamilyata. Wan matkit di narigat man tagdarasodo si tapanawen. Pudno ti kunam. Sana bale, takap-kap na kanta mo ti tunggal maysa. Iso nga anusan tapay ti kastoy. Dating sagpaminsan. Agtalagat matkit di kan ka, Karina. Kapat ganti panagtalagta iti tunggal maysa. Kan saksik ti namarswa iti kinapudnok kan ka. Kastak mat, Karina. Ti ayat nga day di puso kat aging gatong palbiag ko. Agyaman ak unay. Ay ayatan kamat unay-unay.
Oh, ada kamat gayam dito'y Doris. Wan Karina, nagluto ak kami iti diket. Umay kamot para manan Agyaman nak ha? Nagsaya at kamutan. Kanayon nga umay nakikan iti komporme alutlutuam. Wan mat No ikak ni Marjon, natural nga ikan kamat. Tagpada kayo agayem ko. Agyaman nak manan Doris. Mabitla ang tadamot itad ko kan ka. Siyempre, ikan kamot itad da kanyak. Ada insangput ko a prutas dita. Ikan kamot. Anya ti kunayo, tatang? Asino ti sumangpet? Tiburitak May, ni uncle mo adyan. Ni Uncle John. Malagip ko iti ubing kami, pay. Kas kamla agkabsat ka ni Uncle John. Da kami ti agkakuyugan. Kasla da kami ti agkabsat. Diyan latan ti awag ko kan ko, ana. Una, takaslag kasadaran kayo lang. Inaunalakan kay ti talo atawan. Bakit pa yun tilangam ngam ni Jan? Ay na, nagragsak na kita kami manan ka ni Uncle John. Makapailiw mat. Un nga raw. Ag iniliw tayo unton sumangpad. Naasam iti parambak day jay. Wan tatang. Anya nga ti pasarabo na kanya. Siyempre, pasarabuan na ka iti para iti may sa abalasang. Kas kuma iti bangbanglaw, wano porsilas, wano tsokolate. Oray anya ditan, basta regalo. Tinapatag kat ada itad na agtaod iti puso na. Ikan na tayo amin iti pasarabo. Diyan latan ti awag ko kan ka, Uncle. Taiso at talaga tinakairwamak. Sana parikot day takanakan. Kaslamay mayat pa gid din ginawag tay tinagan. Taiso mo tinakairwaman tan. Wala. Ayan na ngay mo't ni Antimi nga kuyog mo. Uray picture na laang mo't ipakitam kada kami. Takilatisan me no mayat mo't laang. Ado at agkursunada kanyak. Ngam nakafocus ak ngamin iti trabaho. Isong awan pa Bayan nyo, tayo ti pa nagsublik kat addanton. Mayat da ita. Tayo to nagsubli ka dito Pilipinas. Parambak ton ti kalay sayo. Syakto pa yan ti bridesmaid. No sana si kati umunang agkasar. Umuna man, when no maudi ak ngagkasar. Basta syakton ti bridesmaid. Ulitag. Nakaragragsak ti sa sangpet ti uliteg ko abarkadak manipod pa'y kinaubing ni Lady L. Nadagkat kami iti tunggal maysa, kat sabali tinangipapanan ni Doris agayim ko, iso adinadael nak iti kaayan ayat ko. Talimod gayam nga adda panaggusto na kin ni Marjon. Kalat nga rod akim mayakay kanyak ti kaayan ayat ko, katyak amo ti gapuna, Lady L. Pakadlawak ka rin na. Sumagmamano abulan nun nga awan ti gaganay kayam. Malmalday ka. Kung saan matan nga umay dito ni Marjon. Sigod kat linawas wano maminsan itidwa alawas nga umay ditaw. Tatang. Kung saan kayo matan nga agpaspasyar. Hindi kat masansan nga awisan na ka mapanagpasyar. At nakadisan no ang nagkinaawatan anak ka? Diyak mo't maawatan no apay, tatang. Kinapudno na kat inlimod ko day takada kayo. Ngam da kayo amis mo tinakadlaw. Nakadidilaw anak ka. At nakadiparikot yun ni Marjon. Wano, nag-break kayaw. No siyak, tatang, awan ti amo kaparikot.
Jaklaan mo no, niya ti parikot na kanyak. Nang rugi day ta, idisimmangpet ni Uncle John. Kanayon ti outing tayo. Apay kami na di mo inaway, stop no maisingid ka na tayaw. Kan may sa, no kunaan na nga awanan ti panawon mo kun kuana. Nagbasit aba, nagday tatap no madadaal ti kinaawatan yaw. Sana kasta ni Marjon, tatang. Apay nga ron nakastamatan. Awanan ti amo katurungan. Nagatangkot ti kayat ko agatangan. Hinaksaag pag na iti parke asigod a papapanan mi kini Mark. Da Marjon kan Doris. Nakakapot ni Doris iti takyag ni Marjon. Naglawag ti kayat asawan dahi ti amakitkitak. Naglugandan iti jeep. Manong, arkilaan ka kuma. Sige, adik. Surutan nyo dahi a jeep. Ngam distansyaan nyo laang. Sige Manong, mapantayon. Surutan tayo dahi a jeep. Pudno gayam amin anay padpadamag kanyak. Apay anay turod na kaliniputan tigayam kan kayan ayat ko. Anya tinagbidutak. Umasidagak pa iti balay da Marjon. Tapno mangagkutian niya man na pagsaritaan da ka ni Doris. Dituyak nga aglingad. Tapno mangagkuida. Dakkel akayo. Kan nagpusko lamas masetas tinanglingad kanyak. Marjon, sweetheart, saan ka kuman nagdwa-dwa pa itim pakita ka na dawan kan ka? Nakita mat, naglawag ani Karina, kanti ka ayan-ayat na dayjay. Pagingkay ta, kaswadyak pala lumating sukat na ni Karina. Naimma ka napagtalkan ni Karina. Naamma ka diti kastoy, makinin na rako, makinin na gat, nakaragak sa kitisidong day taan lalaki tinadaan. Oo na yan ni Doris. Magburbur ti darak iti day ta babae. Dangga kami na pagsaritaan da. Agayan-ayatan, Marjon. Inaramid ko ti amin, tapos maipakita tinapudlo nga ayat ko kanita. Itad ko amin na masapol mo. Pagserbian ka pa kastasap mo. Ano pa isaan tapay nga agasawa. Kaya't kailangan ang naragsak ka, itiban na. Apa yan aramid ni Karina na hindi kanya. Kaputan na umakan ka. Iso anang biro kan itinatata erkon si ka. Kita mo, mestizo, napudaw kung natingbiris ti agang na. Kan talaga amatyo. Gustong Doris. Ang awit kanta kahit ko tignan isa. Baliwang tulangan ko may. Pangaasin ko ba? Okay, sweetheart. Bye. Love you. Wanan kay tibain, Doris. Traidor ka! Saan ka mabalin abaybay ang latan, anak? Sakti mapan iti balay da di Marjon. Diyak kaya't nga damang iroroban kan ka. Awan ti basol ni Marjon, tatang. Biktima lang ti manglilipot a babae. Da kami adwa ti biktima da di Doris. Di ka agtanag, anak. Mapanak itayan ni Marjon. Tasak ti mangilawlawag iti amin. Bayan yun, tatang. Kung abiktima kayo kan ni Marjon. Kasano ang malawlawagan da ito na awan ti mangilawlawagan ko, anak. Di ta makita no asino kada kayo kan ni Doris ti patyan na. Diyak gamin kayat tiriri, tatang. Si katikinibor da di Doris. Iso tinagaramit itiriri. Iso nga agalwad kanyak da di babae. Tatang. Bay amasagrapon da di babae ti dakas agapuanan na.
Dananak, ang mga nonya ti aramido ni tatang ka ni Marjon. Tsak kaya't amalawanan na. Karina! Karina, balasang ko! Umayak man! Da kayo matgayam, Tata Pablo! Apay ka di? Adda na patag ngay bagak, balasang ko! Mabitla ang tata, tarumwarak! Pakawanan na kumabalasang ko. Pagbabawyak ti amin ngay naramid ko. Kapulang iti sakit tinakam ko iti napalabas. Dayta ti ilawlawag ken ikidawak iti pamakawan balasang ko. Diyak maawatan ti sasawin nyo, tata. Basol ko ti mapaspasamak kada kayo ita ken ni Marjon. Anya? Nagsakit tinakam ko ken ni tatang mo. Manipod pa idi inagaw na ni nanang mo kanyak. Anya? Agayan ayat kami idiken ni nanang mo. Kat nagtulagan minti pa nagkalay sa ami. Saan ang natuloy? Tanakitaray ken ni tatang mo. Nukas na? Siyak tinagibalsan nyo, Tata Pablo. Pakawanan nakbalasang ko. Bigbigak dayta ang nagdakkel abidot ko. Di ba nang durog ko ken ni Doris nga anak ko asulisugan ken agawan na ken ka ni Marjon? Dalaka-dalaeng ngay nuwayat dayta. Tadamot na limad apan naggusto na iti kaayan-ayat mo. At tagayam di tatawanan pa'y na tao. Ha? Adan ni tatang. Adan ni tatang mo. Kaya't mo siguro akong dawayan ka anak ko tapno makabalis kanya. Tatang! Sakbay maaramid mo ti dahil ka sa panggamaw. O kaawat ka lang. Tata, pumanaw kayo na. Siya kunti makamukan ni tatang. Malasan Diyak kaya't ko. naglinawan kayo. Ang maasayo ta pumanaw kayo. Kastaunay ti danag ko iti daydi aguntaway. Inlawlawag ko nga rod kinitatang ti amin, aging gaan nagkalma, kat insalaysay na mo't tinagsaritaan dakid ni Marjon akaayan-ayat ko. Kaya't ni tata nga agsasango kami atalo kada Doris, ngam kinuna ni Marjon, asaanin na masapula sumango ni Doris. Iti rabii, imay ni Marjon, takayat na amalawlawagan ti amin. At dapay lang nabati a panagraem ko kan ka. Iso asinango ka, Marjon. Agyaman ang kiti dayta Karina. Sabi ko matamawatan na. Kastamot ti palawag ko kan ka. Ang mga numaamon ni Doris ngay may ka dito'y kat isina na kan. Saan nagpakita kanyak dayjay tapi ng tahak. Ken na diswak. Anya? Naiturod mo akabilan ti may sa babae? Dayta ti may parbang kan kuana. Kan kurang pwede yung impalakam ko iti inaramid na apa ng dadal iti panagtalag mo kanyak. Adamat bidot mo, Marjon. Karina. Iti day di pa nang dadaal na kanyak. Nag-imbestigar ka kuma. Imay ka kuma. Tapno pinanag mo no kasano ti kinapudno ti pamabasol ni Doris kanyak. Namati ka adaguas. Kaya't naasawan. Awan pa nagtalak mo kanyak. Dakkel unay ti panagtalag ko kan ka Karina. Amom dayta. Nang apay anamati ka adagos ka ni Doris. Jackpot yan. Ngam at taladawan nyo iti dayja lalaki. Nga angkal mo gayam sigun kinitatang mo. Buriti kakabsat ni tatang mo. Inlalawag ni tatang mo ti may papaniti dayja ladawan. Iso amabay na kunay kan ka. Kan ad-adda kahit ko akabilin ni Doris iti dayja panangalilaw na kanya. Nagladlading ita Karina. Patyan na kuma. Patawanan na. Diyak kaya tamapukaw ka kanya.
Ngam naadaan kayo iti relasyon ka ni Doris. Sana puno dayta. Iso lang tinaadaan ni Tirik na kanya. Awan ti simgar at tutut ko kenkwana. Ngoran niya po'y tinararamid na pa ng sulisog kanya. Ba't yan nakuma? Nagsuit kayo mat. Naadda kayo ijay town. Nakakapot kan ka. Kat impalubos mo mat. Jack pulos pakaragsakan day jay. Madurmanak amang lagip. Si kalahan ti babae nga inayat ko, Karina. Baliwan tanton ti agsarita. Kaya't ko pa'y akasarita ni Doris. Tapno amok ti aramida. Mamada kadagiti imbaga ni Marjon. Ngam na panunutak anadaan da iti relasyon ka ni Doris. Masaktan unay ti riknak. Karina, anak. Tatang, Masyanak ka ni Marjon. Paadam ang nabiktima. Iso adi kay kuman agpinasakit. Pornosan nukit din ti amin. Agkinaawatan kayo kuman. Nailawlawag kumutin ti amin kan kuana. Iso akas tao na itiladingit kan panagbabawi na. Nagpakpakawan pa'y kanya kat nariknak ti kas tao na'y ababawi na. Pagsaritaan nyo kit din ti panagsimpayaw. Tapno awanan ti makadadaal pa'y itinasaya at a relasyon yaw. orayan mi ti umno a panawan, tatang. Karina, agyaman nagtaimpaayan na kiti gundaway a makisarita kan ka. Ibagamon ti kayat mo nga ibaga. Umunay iti amin, agkidawak iti pamakawan. Unaam apagkiddawan iti pamakawan ti Diyos. Inaramid kun dayta. Isuan addaan na kiti kirad ngay masidagkan ka. Tapno, agkidawak met iti pamakawan mo. Agyamanak, no napudno ka kadagiti ibagbagam ita. Patyan na kuma. Kayat kun ti maaddaan iti tal na ti pakinakam. Saan kun nga idarom ni Marjon, gapo iti panangkabil na kanya. Tamok, dakkel mo ti basol ko kankwana. Naramid ko dayjay, gapo tay ayatag ni Marjon. Ngam, sika ti babae nga adday ti puso na. Sika laang day ta Karina. Aglunag, jak tu pulos maagaw ni Marjon kan ka. Agyamanak no kasta Doris. Mapakawan na ka di Karina. Asino ako mamot asaan a mamakawan? Diyos tupay a perpekto kat mamakawan. Siyak tuket din ama nagbasol mo't a parswana ti saan a mamakawan. Agyaman unay Karina. Agyaman unay. Agyamanak man. Tanaka amiris ka, Doris. Agyaman na Karina. Nalagaan ang tirik na tawanan ti gumurgura kanyak. Napakawanak mo ni Doris iti parang disukan ko na. Napakawanak mo ni tatang mo. Kan kang ronaan na. Iso ti panang pakawan mo kanyak. Nalawagan mo ti amin. Iso nga awanan ti parikot kanyak. Awanin ti sapulak pa iti biyag ko. Tanay sublin ti panagtalag. Kan ayat mo kanya Karina. I love you Karina. Ay-ayatan kamot unay-unay, Marjon. Naurnos nga ro ti amin kada kami kini Marjon Lady L. Katinsingasing namutan ti may papani ti panagkalay sami. Aging galangan di ti Lady L. Katagyaman unay numapili umat nga idrama. To'y padas ko kan ayat.
Tuy pagayam mo, Karina. Adun abiyag dinadadaal, relasyon anawatak-watak. Gapu iti saan nga umno adanon-danon, chismis, pamardaya, wano iti pagsasao ita amarites. Ado ngamin dagiti dila anagatal, saan da makatal na, no awan ti madadaal da. Uray pa kadadaulan ti padadaa tao, birada abira. At dalang maisawang da, nga uray dagdag bawas met ti taltalang gutangan da. At damat tay makunaan nagatil at talaga. Tapasig apamardaya met ti dandanon na, tapno mapagustuhan laeng tiriknana. Numero 1 agapuna, apal, imon, kantay makunkuna akrab mentality. No loveless, kaya't na loveless matigayam na. No sumaysaya ti biag ti karuba na, kaya't na aguyudan ngagpababa. Di na kaya't ang umato, ta umapal, kano anya pa'y dita. Awan ti panagduras, no agnanayon akas ta ti mentalidad, dagiti na apal, kan naimon. Alakastan, Karina, katagyaman nakiting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nakitidramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click